Dan hari ini kita akan membahas di bagian yang terakhir ada The Cure tentang ini saudara, di tengah hujan. Di tengah hujan, kita semua mungkin Anda bisa membayangkan kalau hujan orang enaknya ngapain gitu saudara ya. Tapi di tengah hujan ini akan menolong kita untuk memahami apa sih yang harus kita lakukan ketika Tuhan kirim hujan buat kita. Nah, suatu hari Bapak Ibu Saudara sekalian, ini kan sebentar lagi mau musim hujan. Jangan lupa Anda periksa ban mobil saudara ya. Kalau Anda yang oma-oma, opa-opa, jangan lagi pakai high heels ya. Pakai sandal karet supaya apa? Nggak kepleset. Bisa bayangin saudara, di musim hujan banyak orang jatuh ya kan. Gara-gara motornya kepleset. Jalan aja bisa kepleset. Mobilnya aja bisa ngerem nggak berhenti gitu saudara. Suatu ketika saya itu lagi mau ke airport ya. Lagi bawa mobil. Kebetulan ada Pastor Ezra di dalam mobil. Nah saya lupa bahwa itu sudah mulai masuk musim hujan. Selama musim panas, saya nggak pernah cek bannya, saudara. Lupa, teledor. Nah akhirnya saudara, waktu hujan mulai turun, saya juga bawa mobil ini di jalan tol. Lucunya gini saudara, di jalan tol lagi jalan, mobil ini karena hujan, dia kalau lewat genangan air itu bisa mulai goyang gini. Kalau lewat genangan air bisa gitu. Saya pikir yang salah ini mobilnya atau yang goyang itu jalannya gitu saudara. Ini yang goyang jalannya atau mobilnya? Benar saudara, kena genangan air lagi, mobilnya goyang, terus dia mulai goyang ke kanan, sridung sampai nabrak pembatas jalan tol. Habis nabrak pembatas jalan tol, dung kembali lagi ke kiri saudara. Terus ke kanan lagi, ke kiri lagi. Di situ saya mikir gini, mobil ini kok bisa kayak gini ya? Terus saya jalan lebih pelan lagi, lebih hati-hati lagi. Ternyata sampai di airport saya lihat, bannya itu udah gundul saudara. Jadi mobilnya kayak sliding di atas air. Saudara, kadang dalam musim hujan, kita nggak tahu apa yang bisa terjadi. Tapi semua orang perlu dipersiapkan kalau musim hujan itu datang. Kalau musim lagi kemarau, dan anggap aja kemarau itu metafora kehidupan kita, ya. Ternyata orang menunggu kalau musim kemarau itu kepanjangan, orang nunggu yang namanya musim hujan. Kalau itu metafora dalam kehidupan kita, kadang kita ini udah nunggu di musim paceklik yang begitu lama, kadang kita kepingin supaya hujan itu cepat datang. Nah oleh sebab itu semua orang pada dasarnya perlu disiapkan supaya kita bisa menyikapi dengan baik kalau hujan itu mulai turun dan mulai deras dan mulai kencang dalam kehidupan kita. Nah saya ingin mengajak kita melihat dari Kejadian pasal yang ke-7 ayat yang ke-12. Dari cerita ini kita akan melihat sama-sama bagaimana kita semua bisa dipersiapkan kalau sampai hujan itu turun atas kehidupan kita. Karena menariknya gini Bapak Ibu Saudara sekalian, dalam konteks ini hujan gak pernah turun, orang gak pernah lihat modelnya hujan kayak gimana. Dan Tuhan bicara sama Nuh secara khusus, salah satu orang yang dipilih di zaman itu oleh Tuhan. Dia bisa terpilih karena dia dapat favor dari Tuhan. Nah oleh sebab itu, dia dapat pilihan untuk ini, untuk dipersiapkan kalau sampai hujan itu turun dan hujan itu datang. Nah cerita ini akan menjadi pembelajaran buat saya dan kita semua. Kalau hujan itu nanti akan makin deras dalam kehidupan kita, atau hari-hari ini Anda sedang lihat musim hujan dalam hidup saudara, kita sudah dipersiapkan bagaimana cara menyikapi kalau hujan itu datang atas hidup kita. Nah oleh sebab itu orang yang bernama Nuh ini, Bapak Ibu Saudara sekalian, dia melihat bagaimana Tuhan itu menurunkan hujan begitu lebat dan begitu luar biasa. Kejadian pasal yang ke-7 ayat yang ke-12. Kita baca sama-sama ya. 2, 3, dan turunlah hujan lebat meliputi bumi 40 hari 40 malam lamanya. Raining keep on pouring on earth. Hujan terus turun selama 40 hari 40 malam. Nah kita semua dalam kehidupan kekristenan ini sering diajar gini saudara. Bagaimana menghadapi yang namanya masalah. Nah seringkali yang namanya masalah itu digambarkan dengan badai dalam kehidupan ini. Hampir setiap khotbah itu diajarkan tentang gimana ngadepin masalah.
Gimana ketika kita lagi berat di tengah-tengah masalah. Tapi kadang kita juga perlu diingatkan, gimana kalau kita ini lagi lihat berkat yang besar dan berlimpah dalam kehidupan kita. Karena gini Bapak Ibu Saudara sekalian, karena gini, ternyata hujan atau badai, Anda dengarkan ini, tidak pernah merubah komitmen seseorang. Tapi hujan atau badai itu menyatakan apakah seseorang punya komitmen dalam kehidupannya. Baik itu di keluarga, pekerjaan, sama Tuhan, dan terhadap sesama. Nah, oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara sekalian, menarik sekali. Kita semua perlu dipersiapkan, dan Tuhan kadang kalau mempersiapkan orang itu pakai pertanyaan. Ya. Contoh gini, di Alkitab, pertanyaan itu yang Tuhan tujukan kepada orang bukan untuk dijawab seringkali. Tapi pertanyaan kalau Tuhan tanya sama orang, justru tujuannya untuk merubah kita dari dalam. Contoh di Alkitab, Saudara. Ayub dia pernah tanya, di mana Tuhan? Waktu dia lagi ngadepin masalah, di mana Tuhan? Tuhan tanya balik sama dia, di mana kamu waktu aku meletakkan dasar bumi ini? Dari situ dia sadar, wow, ini nanyanya sama salah orang. God is bigger daripada kehidupannya. He is everywhere. Nah, contoh lagi di Alkitab, Abraham kesulitan. Kesulitan punya anak, kesulitan punya keturunan. Sampai kadang dia tanya, janji Tuhan ini benar nggak sih dalam hidupnya? Tuhan balik tanya sama dia. Tuhan tanya gini, apakah ada yang terlalu sulit bagi Tuhan? Itu merubah dia sendiri, Saudara. Nggak usah dijawab, tapi sesuatu sedang terjadi di dalam diri Abraham. Bahkan ketika orang di Alkitab, anaknya sudah sakit mau mati, dia berharap ada mujizat, Tuhan rubah orang ini hanya dengan sebuah pertanyaan. Kamu percaya aku bisa melakukan ini? Perspektifnya berubah. Nah, oleh sebab itu seringkali Tuhan pakai pertanyaan. Sama murid-muridnya Tuhan itu pakai pertanyaan gini. Menurut kamu, aku ini siapa? Who do you say I am? Itu membuat murid-murid berpikir, lalu perjalanannya sama Yesus ngalamin perubahan ketika pertanyaan itu tidak dijawab, tapi pertanyaan itu diizinkan merubah kehidupan kita. Nah, hari ini pun Bapak Ibu Saudara sekalian, seringkali kita doa sama Tuhan, kita udah tahu gimana ngadepin badai dalam hidup ini. Saya lihat banyak pahlawan-pahlawan iman di ruangan ini, yang Anda udah ngadepin badai, Anda terus kuat secara iman. Jadi pahlawan iman yang luar biasa. Tapi seringkali gini, ketika kita doa Tuhan berkati, Tuhan kasih terobosan, Tuhan limpahi, Tuhan jawab doa, Tuhan ini, Tuhan berkati, dan dia melakukan semuanya buat kita. Pertanyaan yang Tuhan ingin tanyakan sama kita adalah gini, bisakah kita bertahan dalam hujan kehidupan kita? Atau kita akan terpleset, atau kita akan mulai ini saudara, nabrak kayak mobil saya. Atau kita akan mulai terseret oleh genangan air. Karena apa? Berkatnya udah terlalu gede buat hidup kita. Nah, ternyata semua kita bukan hanya perlu disiapkan untuk masalah. Tapi saya dan kita semua, Kristen lama, Kristen baru, bukan orang Kristen sekalipun di ruangan ini, kita perlu disiapin untuk ini saudara. Kalau berkat itu berlimpah dan besar dalam hidup kita, apakah kita itu bisa bertahan dalam hujan tersebut? Nah, oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara sekalian, hujan itu digambarkan di Alkitab dua hal. Yang pertama, dia seperti beban. Tapi yang kedua, kalau dalam konteks satu raja-raja dalam cerita Nabi Elisa, dalam konteks di Alkitab tentang Nuh, hujan itu digambarkan seperti yang namanya berkat dalam kehidupan kita. Nah, semua tokoh di perjanjian lama itu belajarnya gini, lebih mudah menghadapi masalah daripada menghadapi berkat. Kebanyakan orang di perjanjian lama menyadari
lebih mudah menghadapi masalah daripada menghadapi yang namanya apa saudara? Berkat. Nah oleh sebab itu pertanyaannya adalah gini, bisa nggak kita ini bertahan kalau hujan itu lebat dan datang dalam kehidupan kita? Karena bukan hanya bertahan, kuat, berharap, berserah waktu lagi banyak masalah. Tapi masihkah kita bisa kuat, berharap, berserah, ngandalin Tuhan waktu berkatnya itu lagi berlimpah dalam kehidupan kita? Masih nggak kita bisa kayak gitu? Nah oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara sekalian, bicara tentang hujan ini, semua kita percaya kok hujan berkat itu bisa turun dalam setiap aspek kehidupan kita. Yang percaya katakan amin saudara. Saudara percaya nggak hujan berkat itu bisa turun dan terjadi lagi dan lagi dalam kehidupan saudara? Tapi yang Tuhan challenge adalah gini saudara, waktu hujan turun kita masih strong nggak? Komit nggak? Atau kita akan terpleset dalam kehidupan ini? Nah sehingga Bapak Ibu Saudara sekalian, menarik di cerita ini ada sebuah pelajaran yang perlu kita ingat sama-sama ini. Kita akan lihat sedikit lebih dalam dari cerita Nuh di pasal yang ke-6. Karena semua cerita di pasal 7 dimulai dari pasal yang ke-6. Tapi ada sebuah pelajaran menariknya gini. Some renovation requires demolition dalam kehidupan ini. Ternyata yang namanya perombakan membutuhkan pembongkaran. Yang namanya perombakan membutuhkan yang namanya ini saudara, penghancuran. Penghancuran bukan dalam arti kata yang negatif seperti iblis ingin menghancurkan kehidupan kita. Tapi penghancuran dalam arti kata yang ini, dia mau bongkar sesuatu yang lama supaya Tuhan bisa bangun sesuatu yang baru lagi dalam kehidupan kita masing-masing. Nah oleh sebab itu, sometimes renovation requires demolition. Ini saudara, kadang perombakan membutuhkan penghancuran. Kita ucapkan sama-sama, 2, 3. Kadang perombakan membutuhkan penghancuran. Supaya Tuhan bisa bongkar yang lama dan dia bisa bangun sesuatu yang baru yang lebih baik di dalam diri kita. Nah, cerita ini mulai lagi di Kejadian pasal yang ke-6 saudara. Tuhan itu kalau sudah bilang hujan mau datang, musim gak musimnya, pasti hujan itu datang. Di Kejadian pasal 6 ayat yang ke-8, Nuh itu secara khusus dapat favor. Boleh kita katakan sama-sama favor, 2, 3? Favor. Semua kita di ruangan ini punya favor kita masing-masing. Di pekerjaan saudara Anda akan lihat favor. Di keluarga saudara, di keuangan saudara, Anda akan lihat favor dari Tuhan secara khusus buat kita. Timing kita beda-beda, tapi semua orang akan lihat favornya dari Tuhan. Nah, waktu Nuh dapat favor, Nuh diingatkan sama Tuhan. Sebentar lagi akan ada hujan. Nuh bilang ini, Tuhan, musimnya aja enggak, tanda-tanda awan pun enggak ada. Tapi menariknya saudara, kalau Tuhan itu sudah mau memberkati seseorang, entah itu musimnya, musim susah, musim enggak enak, musim apapun itu, kalau Tuhan sudah memberkati seseorang, itu pasti akan terjadi. Pasti akan terjadi. Nah, oleh sebab itu dia disiapin sama Tuhan. Waktu dia disiapin, yang pertama Tuhan suruh dia gini. Di Kejadian pasal yang ke-6 ayat yang ke-8 dan ayat yang ke-14, Tuhan kasih tahu dia caranya supaya persiapannya supaya hujan itu segera tiba. Ternyata Tuhan bilang sama dia gini, bangun bahtera. Enggak tiba-tiba Tuhan jatuhkan bahteranya dari surga, tapi Tuhan kasih ini saudara, rencana bangun bahtera. Coba kita pikirin saudara ya. Enggak tiba-tiba tokonya datang, enggak tiba-tiba pabriknya jadi, enggak tiba-tiba dagangnya jalan, enggak tiba-tiba online shopnya laku, enggak tiba-tiba apps-nya terjual, valuation-nya naik, enggak tiba-tiba. Tapi ternyata kalau Tuhan kasih sesuatu, dia mau berkati orang, dia send yang namanya ini saudara, rencana, ide yang brilian buat hidup kita. Dia kirim benar buat Nuh. Waktu Nuh dia dikasih tahu hujan mau datang. Tiba-tiba yang turun di dalam pikirannya Nuh itu bukan kapalnya kelihatan.
Waktu hujan mau tiba, yang turun di pikirannya Nuh, mulai ini, kapalnya harus ukuran sekian, lebarnya sekian, kayunya harus kayu apa, panjangnya berapa, tingginya berapa, itu semua mulai muncul di kepalanya, saudara. Isn't that crazy gimana Tuhan itu bisa kasih favor, berkat khusus buat orang kayak gitu, saudara. Dan bukan hanya itu Bapak Ibu Saudara sekalian, ternyata Nuh pun juga dikasih kekuatan. Waktu dia udah lagi memikirkan, dia lagi membayangkan, mengerjakan sesuatu yang ini saudara, tidak pernah dikerjakan orang lain. Seringkali anaknya aja ngomong ini, papi ini gila, gitu ya mungkin ya. Mami ini gila. Nggak mungkin ini bisa. Tapi dia bisa dapat favor ini saudara. Sebelum hujan itu tiba, bukan cuma Tuhan kasih sama dia perencanaan, ide, tapi juga kekuatan batin. Untuk apa saudara? Tidak membandingkan diri dengan orang lain. Kelemahan kita semua manusia, saya termasuk, adalah suka membandingkan diri dengan orang lain. Nah ini saudara prinsipnya, membandingkan diri dengan orang lain tidak akan mengambil berkat Tuhan dari hidup kita kok. Tapi membandingkan diri dengan orang lain, mengambil ini, rasa nikmat dari berkat Tuhan buat hidup kita. Karena apa saudara? We compare ourselves kepada orang lain. Nah Nuh, dia bukan cuma dikasih gambaran, hey hujan mau datang, siapkan batra, dia dapat perencanaan, dia juga dapat kekuatan. Dan menariknya saudara, hujan tidak turun sampai batranya selesai. Coba saya ulangi lagi saudara, di cerita ini hujannya tidak turun sampai bahtera selesai. Dalam beberapa case kehidupan manusia, kadang hujannya turun sebelum bahteranya ready, tapi seringkali juga dalam kehidupan kita wondering kapan Tuhan, kapan Tuhan, kapan Tuhan. Tapi ternyata kadang saudara, hujan tidak turun sampai bahteranya selesai. Berarti Bapak Ibu Saudara sekalian, waktunya tetap waktu Tuhan, tapi bahtera itu bukan hanya menggambarkan planning. Bahtera itu juga menggambarkan ini saudara, structure. Sebuah struktur yang terdiri dari apa? Kebiasaan. Struktur itu bicara tentang ini saudara, karakter yang harus dibangun terlebih dulu. Sistem yang harus dibangun lebih dulu. Mungkin manajemen yang harus dibangun terlebih dulu. Kadang kita pengen perkara yang besar, tapi nanti begitu hujannya udah datang, kapal kita nggak siap. Justru kapalnya tenggelam. Nah oleh sebab itu Tuhan kasih sama Nuh, bangun bahteranya. Bukan hanya dikasih rencana, tapi dia harus bangun strukturnya. Dalam kehidupan kita harus bangun kebiasaan yang baik, sistem yang baik, manajemen yang baik, karakter yang baik, kata-kata yang baik, pikiran yang baik. Supaya ketika berkatnya itu datang, we're ready to receive the blessing. Kita siap ketika hujannya udah kencang. Nah menariknya Bapak Ibu Saudara sekalian, hujan bicara tentang hujan ini. Waktu hujan itu datang selama 40 hari, semua orang udah tahu kalau ada hujan selama 40 hari, pagi, siang, dan malam, berarti akan ada apa saudara? Banjir. Nuh pun udah dipersiapkan tentang sebuah banjir. Oleh sebab itu Tuhan bilang gini, bangun bahtera. Dikasih perencanaan, dikasih ide, sampai strukturnya jadi, sistemnya jadi, kebiasaan baru terbentuk, kekuatannya terbentuk. Dan dia dipersiapkan untuk ini Bapak Ibu Saudara sekalian. Setiap kali ada hujan, kadang hujan itu juga akan disertai dengan yang namanya banjir. Nah oleh sebab itu setiap berkat akan selalu datang dengan masalah-masalah kecilnya juga. Yang setuju katakan ya saudara. Contoh Anda udah diberkati, Anda beli Mercy S-Class, S400. Kalau kita dulunya gak pernah pakai S-Class, jangan kaget nanti kalau pajaknya juga gede. Bensinnya juga boros. Betul Bapak Ibu Saudara sekalian? Perawatannya mungkin juga akan lebih mahal daripada biasanya. Oleh sebab itu yang namanya hujan, itu kadang juga bisa disertai dengan yang namanya banjir. Nah oleh sebab itu gimana sih? Apa yang Tuhan mau tunjukkan sama kita ketika kita belajar kitab Kejadian ini?
Bagaimana menyikapi kalau hujan itu datang dalam kehidupan kita. Nah ini yang sekarang akan kita bawa pulang sama-sama. Saya akan bawa pulang ini, kita semua akan bawa pulang ini. Bagaimana menyikapi kalau hujan itu betul-betul datang dan mungkin dia bisa sampai banjir dalam kehidupan kita. Berapa banyak yang kepingin lihat hidup kita itu diberkati berlimpah-limpah oleh Tuhan. Boleh angkat tangan saudara? Saya pun kepingin saudara. Nah oleh sebab itu kita belajarnya how to react, gimana meresponinya. Nah yang pertama Bapak Ibu Saudara sekalian, yang bisa kita pelajari supaya kita waktu hujan datang kita nggak terpleset. Waktu hujan datang kita nggak nabrak. Waktu hujan datang kita justru nggak kecelakaan gara-gara hujan kita. Karena berkatnya yang pertama yang bisa kita lakukan adalah ini saudara. Ketahuilah perbedaan antara keamanan dan kenyamanan. Boleh kita ucapkan sama-sama? 2, 3. Ketahuilah perbedaan antara keamanan dan Bapak Ibu Saudara sekalian, kalau hujan turun seringkali itu disebut yang namanya gak nyaman. Kenapa gak nyaman? Kita bisa kebasahan. Bukan cuma itu, kalau pakai sepatu, sepatunya juga basah, kemasukan air. Sampai kadang kita harus lepas sepatu kita. Kita harus cari payung, kita harus cari daun pisang, kita harus cari koran, kita harus cari plastik. Supaya kepala kita gak masuk angin. Kalau ada hujan, kita gak siap, kita bisa malah sakit saudara. Nah, seringkali Bapak Ibu Saudara, kalau hujan itu datang, dia datang dalam form ini, uncomfortable, gak nyaman. Oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara, kadang orang dalam prosesnya dia mau lihat berkat Tuhan, itu seringkali gak nyaman. Lots of stretching, banyak banget yang harus dipersiapkan. Ditarik sini, ditarik sana, di stretch sini, di stretch sana, di stretch sini, di stretch sana. Perubahan karakter, perubahan kebiasaan, perubahan ini, perubahan itu. Sangat gak nyaman. Tapi menariknya ini saudara, tidak nyaman belum tentu berarti tidak aman. Sekali lagi saudara ya, tidak nyaman belum tentu berarti tidak aman. Nah oleh sebab itu ada banyak hal yang akan membuat kita maju yang datang dalam bentuk ini uncomfortable, tapi bukan berarti itu tidak aman bagi kehidupan kita. Contohnya Bapak Ibu Saudara, kalau kita bilang sama no, you wanna go to the next level? Yes. No, you wanna go to the next level? Yes, gitu saudara. Terus dia disiapin, ternyata dia masuk di Batra. Gila Tuhan gak pakai mikir ya. Batranya udah dibangun. Binatangnya, segala macam binatang, Anda bisa bayangkan di dalam Batra itu saudara. Segala macam binatang yang merayap, yang terbang, apapun ada di sana. Can you imagine kalau Tuhan gak kasih favor, itu baunya gimana saudara? Bisingnya gimana saudara? Kadang kita ngelihat rumah kita aja ya saudara ya. Kadang kita ngelihat rumah kita porak-poranda aja, kita ngomong, ini kayak kapal pecah gitu. Kadang kita lihat rumah kita bising banget, kadang kita udah gak tahan gitu saudara. Anda bisa bayangin, dia bukan hanya 40 hari hujan, bisa 40 hari hujannya, dia di dalam kapal itu 371 hari di dalam kapal tersebut. So you wanna go to the next level? Anda mau go to the next level? Get ready to be uncomfortable. Karena waktu dia masuk di sana dia sadar seluruh binatang dari yang kecil, dari yang menjengkelkan sampai yang besar, sampai yang indah, sampai yang bau, semua ada di sana. Uncomfortable. Contoh lagi saudara, orang bilang gini, wih kepingin ya, lihat salju ya. Siapa tahu kita bisa tinggal di tengah-tengah salju gitu. Saudara kalau lihatnya enak, tinggalnya mungkin Anda bisa uncomfortable, gak nyaman. Tapi bukan berarti itu gak aman. Karena kalau sudah mulai salju turun, lebat, makin lebat, jalanan, pekarangan rumah, pintu depan rumah kita, mobil-mobil udah mulai ketumpukan salju yang tingginya segini saudara. Kadang ada waktu di mana 1 sampai 2 hari orang gak boleh keluar. Jalanan bahaya, licin, dan mereka harus tinggal di sana. Kondisi ini uncomfortable, tapi bukan berarti tidak aman. Nah Yesus ketika dia mau melihat sesuatu yang lebih besar, menyelamatkan dunia ini, dia harus melewati yang namanya ini saudara, uncomfortable.
Sangat tidak nyaman. Dia harus di-stretch, dia harus diperbesar kapasitas hatinya. Mau menjalani, terima anggur yang Tuhan kasih buat dia, memakan itu sampai kehidupannya betul-betul dipecahkan bagi kehidupan seluruh banyak orang di seluruh dunia ini. Sangat tidak nyaman, tapi dia aman dalam rencananya Tuhan. Nah, oleh sebab itu dalam kehidupan kita juga gitu, saudara. Seringkali kalau Tuhan mau bawa berkatnya dalam kehidupan kita harus sadar bedanya antara keamanan dengan kenyamanan. Keamanan dengan kenyamanan. Kalau Tuhan lagi stretch kita nggak nyaman. Kadang kita merasa saya harus pegang kontrol. No, Tuhan yang pegang kontrol. Kadang kita pikir saya harus melakukan sesuatu. Tuhan juga bisa berperang buat kehidupan kita. Waktu dia stretch hidup kita, tantangan demi tantangan, pergumulan demi pergumulan, satu masalah demi satu masalah yang harus dibereskan. Selalu ingat saudara, kalau Tuhan yang memberkati, pasti kita aman dalam rencananya Tuhan. Yang percaya katakan amin, saudara. Nah, yang kedua Bapak Ibu Saudara sekalian, bagaimana menyikapi kalau hujan lebat itu datang? Yang pertama kita harus tahu bedanya kenyamanan dan keamanan. Supaya kita tahu walaupun tidak nyaman, tetap kita aman dalam rencana dan tangannya Tuhan. So Anda bisa selalu lihat kepada Yesus. Yang kedua Bapak Ibu Saudara sekalian, tahu bagaimana bertahan di tengah-tengah binatang. Ya kan? Waktu Nuh dia mulai jadi bahteranya, dia nggak bisa membayangkan, nggak pernah membayangkan panggil binatang itu sebegitu mudah. Kadang kita panggil anjing kita sendiri aja ya, Miko, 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 Mikonya nggak mau datang. Harus ngeluarin roti sampai Mikonya datang, itu pun Anda ditinggal pergi lagi. Miko, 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 sampai apa saudara? Datang lagi karena makanannya. Bisa bayangkan saudara, jadi Nuh, dia panggil seluruh binatang untuk masuk ke dalam sebuah bahtera. Dua anjing berbeda aja kadang masuk satu kandang repot loh saudara. Ya kan? Dua ayam, Anda masuk ke dalam satu kandang aja repot. Seluruh binatang di alam semesta ini bisa dibawa masuk ke sana. Nah menariknya gini saudara, di dalam sana kita nggak pernah digambarkan gimana. Tapi Anda bisa bayangkan nggak? Saya tahu pasti ada favor Tuhan yang khusus buat Nuh. Tapi Anda bisa bayangkan nggak? Yang liar, yang rame, yang puping, yang cap, yang rame, yang tidur, yang menengkur, yang sebentar lagi pipis, yang sebentar lagi pup, cap, gitu terus di dalam seluruh bahtera itu. 371 hari, bisa bayangkan enggak? Pelajarannya cuma gini saudara, orang bilang makin tinggi kita naik, makin kenceng anginnya, betul ya? Sama saudara. Yang kedua pun kita diingatkan sama Tuhan. Ayo belajar bagaimana bertahan di tengah-tengah suara binatang yang seringkali banyak di sekitar kita. Semakin Anda diberkati, makin akan banyak orang iri sama saudara. Anda bilang, saya nggak iri sama dia kok. Nggak perlu Anda iri. Orang lain pasti iri sendiri dengan otomatis. Betul Bapak Ibu Saudara sekalian? Semakin Anda diberkati, semakin ada banyak orang yang jealous sama saudara. Anda bilang, saya nggak jealous kok sama orang lain. Nggak usah Anda jealous. Orang lain akan jealous dengan sendirinya bagi hidup saudara. Semakin Anda diberkati, semakin akan banyak orang ngomongin saudara. Saya nggak ngomongin dia loh. Nggak usah Anda ngomongin, otomatis dia ngomongin Anda sendiri. Anda nangkap maksudnya saudara? Karena apa? When you go to the next level, di sekitar kita, waktu Nuh masuk dalam perahu tersebut, bahtera tersebut, dia nggak bisa pilih mana yang harus diam, mana yang harus rame, mana yang nggak boleh puping, mana yang nggak boleh pipis, mana yang nggak boleh rame, mana yang nggak boleh ciap-ciap. Dia nggak bisa pilih kadang. Tapi dia tahu gimana bertahan di tengah-tengah keramaian suara tersebut. Nah kita semua perlu minta hikmat sama Tuhan. Tuhan, waktu Tuhan berkati kehidupan saya, tolong kasih hikmat supaya kalau ada orang iri, orang jealous, orang ngomongin yang jelek, hati kita boleh terus pure sama Tuhan. Saudara nangkap maksudnya saudara?
Karena kalau Anda diberkati itu udah pasti jadi tantangannya. Salah satu side effect-nya adalah ini. Bahkan orang selalu tahu kalau ada hujan pasti ada yang namanya banjir. Nah mungkin Anda akan lihat bukan hanya banjir berkatnya, tapi juga banjir kritik dalam kehidupan saudara. Nah kita perlu nih minta sama Tuhan, kasih kami hikmat. Anda mungkin lagi di tengah-tengah kritik, karena Anda sedang naik makin tinggi, angin makin kencang. Tapi di ruangan ini pun Tuhan juga kasih favor, Dia sediakan hikmat yang luar biasa buat kita di ruangan ini. Seperti halnya Nuh, 371 hari, how did he do it? Gimana dia bisa bertahan di tengah-tengah suara-suara itu? But dia found favor dari Tuhan. Nah saya berdoa buat kita semua. Mungkin Anda hari-hari ini lagi naik tinggi. Jangan lupa doa Tuhan kasih hikmat. Kalau ada suara iri, suara jealous, suara negatif. Biar hikmat-Mu itu membuat hati kami boleh terus pure di hadapan Tuhan. Karena nggak akan mungkin Anda meninggalkan semua suara tersebut. Kalau kita kalah karena suara tersebut, Tuhan nggak bisa pakai kita jadi kepanjangan tangan Tuhan di marketplace. Tapi setiap orang yang naik dia pasti tahu akan ada angin kencang. Setiap orang yang diberkati Tuhan dia pasti akan tahu akan ada banyak suara di sekitarnya. Tapi kita perlu minta sama Tuhan hikmat khusus. Supaya hati kita boleh terus pure bagi Tuhan dan bagi sesama. Nama Tuhan dipermuliakan dalam hidup kita. Boleh kasih tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan kita. Yang ketiga Bapak Ibu Saudara sekalian. Yang ketiga, bagaimana kita menyikapi kalau berkat Tuhan itu makin limpah dalam hidup kita. Bagi beberapa kita ini jadi kebutuhan minggu ini bagi saudara. Bagi beberapa saudara ini jadi persiapan bagi 2019 atau bagi bulan depan bagi hidup saudara. Yang ketiga kita perlu ini saudara, mengerti bagaimana menghindari menikmati secara berlebihan. Boleh kita ucapkan sama-sama Bapak Ibu Saudara sekalian, 2, 3. Mengerti bagaimana menghindari menikmati secara berlebihan. Nah kalau kita ngelihat dalam kehidupan kita semua, seringkali ketika orang lihat berkat, cara menyikapinya pun juga seringkali kadang berlebihan. Nggak jarang orang jatuh karena dia berlebih menikmati, ya kan? Nggak jarang orang jadi failed dalam keberhasilannya karena mungkin dia ini saudara terlalu menikmati secara berlebihan. Nah, oleh sebab itu waktu banjir selesai 371 hari, saya nggak tahu apa yang Nuh sedang pikirkan. Kita nggak bisa hakimin dia juga. Dia lagi stres apa, dia lagi ngadepin tekanan apa. Tapi yang jelas tekanan jadi Nuh itu bukan terjadi waktu dia di dalam bahtera. Tekanan itu sudah jauh waktu dia lagi menyiapkan bahtera. Pressure, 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 pressure. Dalam bahtera pun pressure terus. Seringkali dalam melihat berkat Tuhan, kita pun bisa kena pressure. Tapi seringkali juga karena kita udah kena pressure banyak, kita lupa bahwa menikmatinya itu nggak boleh sampai berlebihan. Nah yang terjadi adalah gini saudara, Nuh dia udah 371 hari dalam kapal, dia keluar. Waktu dia keluar, every day he get drunk. Sekali lagi kita nggak tahu kenapa dia kayak gitu saudara. Apa yang menyebabkan, apa alasannya yang membuat dia jadi seperti itu. Dan bukan every day, every hour dalam kehidupannya he got drunk. Sampai saudara, orang ambil celah ini mulai jelekkan dia. Dan salah satu itu muncul dari mana? Seringkali bukan orang yang jauh dari kita, justru yang dekat sama kita, betul saudara? Karena kan lidah gak pernah digigit sama jempol kaki, tapi selalu digigit sama yang namanya gigi, betul saudara? Nah, waktu dia got drunk every hour, not every day, every hour he's drunk, mabuk terus. Anaknya justru keluar bilang gini, dia telanjang loh, ceritain ketelanjangan, ceritain kejelekannya, ceritain kejelekannya, ceritain keburukannya. Anaknya dia sendiri. Seringkali itu terjadinya bukan dari orang yang jauh sama kita, tapi justru yang dekat sama kita bisa-bisa.
Sampai anaknya ngomong gitu. Tapi ada dua anaknya yang sadar bapaknya ini gak sempurna. Yes, he's visioner, dia visioner. Dia dapat favor, dia diberkati. Orang seperti itu pun tidak sempurna. Lalu Sem dan Yafet itu yang ambil inisiatif gini. Tutupin bapaknya terus. Nah, kita perlu doa nih. Supaya Tuhan sediakan orang yang bisa support hidup kita. Tutupin kekurangan kita. Covering kejelekan kita. Bahkan belain kita. Di tengah orang jelekin saudara, Tuhan masih sediakan orang yang akan belain kita. Yang setuju katakan yes. Come on. Di tengah orang gak suka sama saudara, Tuhan pasti akan sediakan orang yang akan belain kehidupan kita. Yang setuju katakan amin, saudara. Wow. Saudara bisa bayangin ini. Ham itu dibangunin kapal, diselamatin dari seluruh masalah ketika Tuhan porak-porandakan bumi. Tapi apa yang dia lakukan? Lihat kelemahan, gak terima. Lihat kelemahan ayahnya, gak terima. Lihat kelemahan orang lain, gak terima. Cenderungnya jelek-jelekin orang lain terus. Saudara, ada sebuah pelajaran. Anda perhatiin ini. Kebaikan kita kepada orang lain tidak akan pernah membuat mereka bersyukur. Karena apa, saudara? Bersyukur itu sikap dan cerminan dari orang menerimanya. Bukan karena besaran kebaikannya. Bersyukur itu sikap dan cerminan dari orang yang menerimanya. Bukan karena besarannya sikap. Oleh sebab itu gini, orang yang gak pernah bisa berterima kasih dan gak pernah bersyukur, diberi sebanyak apapun, kalau karakter sikapnya itu gitu, dia tetap tidak akan pernah bisa bersyukur. Bisa bayangin saudara, Yudas itu ngapain aja sama Yesus. Diberkati apa, diajarin apa. Begitu dia lihat satu kelemahan, you're going down Jesus. Langsung dia yang hancurin Yesus. Ham kurang apa? Bapaknya gak pernah salah sama dia. Hanya karena dia lihat kelemahan, kekurangan bapaknya, langsung dijelek-jelekan. Bapak Ibu, oleh sebab itu kita perlu hati-hati juga nih. Waktu kita diberkati, pelajaran cuma ini saudara. Kita perlu belajar menghindari menikmati secara berlebihan. Supaya apa Bapak Ibu saudara sekalian? Supaya kita bisa meminimalis. Anda tidak mungkin menghilangkan semua masalah saudara. Karena setiap kali orang diberkati, pasti ada yang nyinyir. Ya kan? Tapi Tuhan juga pasti akan sediakan orang yang membela saudara, tutupin saudara, jagain saudara, bicara yang baik buat kehidupan kita semua. Yang percaya katakan amin, saudara. Nah, oleh sebab itu Bapak Ibu saudara sekalian, ayo kita sama-sama ngelihat nih. Berkat itu gini. Kayak bedanya orang bertugas dan bertanggung jawab. Berkat itu kayak gitu saudara ya. Kayak bedanya orang bertugas dan bertanggung jawab. Boleh kita ucapkan kayak bedanya apa saudara? Orang bertugas dan orang tugas belum tentu tanggung jawab. Tapi orang tanggung jawab udah pasti dia tugas. Saudara nangkap maksudnya? Orang tugas gini, jawabnya tugas salah. Yang tanggung jawab pemimpinnya, bener gak saudara? Iya, yang ditelepon, yang dimarahin, yang diomelin. Padahal yang tugas orang lain, yang salah orang lain. Contoh aja anak kita. Kita kan tanggung jawab, bukan tugas sama anak kita saudara. Anak kita yang salah di sekolah, yang ditelepon orang tuanya. Ini papinya Ellison ya. Papi Ellison tadi, loh kok gitu? Yang tanggung jawab siapa saudara? Orang tuanya. Orang diberkati itu kayak gitu saudara. Saudara siap gak diberkati sama Tuhan? Tapi bukan hanya punya tugas, Anda bertanggung jawab dalam kehidupan ini terhadap banyak hal. Orang diberkati itu bisa gini, tanggung jawab.
boleh nggak saya minta waktunya 5 menit? Loh ini sudah 10 orang lo minta 5 menit loh Pak. Saya tak istirahat dulu ya. Masa ya? Sombong itu sekarang. Udah diberkati ya, cuma minta 5 menit ya. Gak dikasih loh. Itu gaya itu. Son of praise, sombong itu. Gitu sekarang saudara. Karena apa saudara? You cannot please anybody. Tapi orang diberkati itu sadar, kita gak bisa memuaskan siapapun. Tapi kita ini punya tanggung jawab besar dalam kehidupan kita. Nah oleh sebab itu Bapak Ibu Saudara sekalian, ayo sama-sama kita siapkan diri kita. Ketahuilah perbedaan antara keamanan dan kenyamanan. Tahu bagaimana bertahan di tengah-tengah binatang-binatang. Mengerti bagaimana menghindari, menikmati secara berlebihan. Dan kita doa, semua kita lihat hujan berkat Tuhan itu turun. Kita gak terpleset, tapi kita terus berdiri, bersandar sama Tuhan, kekuatan kehidupan kita. Boleh kasih tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan kita. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama Bapak Ibu Saudara sekalian.